Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радиоитлекенӗмӗрсем. Эфирта тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм. Эпир сирӗнпе тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, асилтерсе хӑваратӑп. Ҫак самантра микрофон умӗнче эпӗ, Элтияр Александров. Пире эфира кӑлараканӗ Эллада Данилова сасӑ режиссерӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ эпир паян чӑваш историйӗнчи кӑткӑс тата кӑсӑклӑ ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Чӑн малтанах иртнӗ кӑларӑмсенчен те эпир сирӗнпе чӑваш чӗлхин пулӑвне те пӑхса тухрӑмӑр, чӑваш халӑхӗн никӗсне выртнӑ йӑхсен кун-ҫулӗпе те кӑшкӑна паллашрӑмӑр. Паян вара эпир питӗ кӑсӑклӑ тапхӑра, питӗ пӗлтерӗшлӗ тапхӑра Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрне сӳтсе явас тетпӗр, кунти чӗлхе пирки калаҫӑпӑр тата кунти йӑхсем пирки те кӑшкӑна сӑмах тапратӑпӑр. Хӑнара пирӗн Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виталий Григорьевич Рогон. Сывлӑх сунатӑп. Ну, паянхи ыйту пирки палӑртас пулсассӑн ӗнтӗ ҫак Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗ чӑваш халӑхӗшӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ чи никӗслӗ тапхӑр, хӑйне евӗрлӗ фундаменталлӑ тапхӑр пулса тухать пуль, мӗншӗн тесен кунта пирӗн халӑх йӗркеленсе ҫитнӗ теҫҫӗ, ку тапхӑрта пирӗн халӑхӑн шӑнӑрӗсем ҫирӗпленсе ҫитнӗ теҫҫӗ ӗнтӗ шӑпах ҫак вӑхӑтран эпир чӑнах та чӑваш чӗлхи еплерех аталаннине тӳрремӗн палӑртма та, курма та пултаратпӑр. Кунта чул палӑкӗсем те пур, кӳршӗллӗ халӑхсене куҫнӑ сӑмахсем те пур. Вот ҫавӑнпа та ҫак тапхӑр пирки тӗплӗнрех пӗлес килет пулӗ шӑп чӗлхе енчен, мӗнлерех лару-тӑру аталанни пирки тата ытти те, ытти те. Чӑн малтанах ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнчи халӑхӑн халӑхсен, йӑхсен чӗлхисем пирки эпир паянхи куна мӗн калама пултаратпӑр ҫирӗплетсех татсах вот вӑл верси те мар, вот ҫирӗп япала. Мӗн пур-ши ҫак тапхӑр пирки? Кунта мӗнле каламалла? Иртнинче татӑкӑн сыпӑкӑн аса илсе каланччӗ. Пӗрремӗшӗнчен чи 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 пӗрремӗш ҫирӗпленнӗ Никам та сирсе ярайми аргумент факт вӑл. Пирӗн чӗлхери сӑмахсен хӑш-пӗр мӗнӗсем, сӑмахӗсем калӑпӑр, ытларах культурӑпа, ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннисем. Вырӑнти кунта чӑвашсен ватӑ сашшӗсем киличченхи, киличченех пурӑннӑ Пермь халӑхӗсем, халь унта Пермь халӑхсен шутне комисем, удмуртсем кӗреҫҫӗ, пермяксем те кӗреҫҫӗ калӑпӑр. Вот вӗсен чӗлхинче, унтан ирҫе мӑкшӑ чӗлхинче тата ҫармӑс чӗлхинче чӗлхисене кӗнӗ сӑмахсем пурри. Ҫав халӑхсен тӗпчевҫисем ӑна пӗр шухӑшлӑн ҫавӑн пек калаҫ. Калӑпӑр, вот пӗр сӑмах. Коми чӗлхинче кун. Унтан удмурт чӗлхинче те кунччӗ пулмалла. Мӗн япала вӑл? Вӗсен чӗлхи, вот удмурт чӗлхинче а малтанхи сыпӑкри уҫӑ сасӑ, а сасӑ. Вӑл чӑваш чӗлхинчи пекех ансӑрланса пынӑ. А, О, У. Вара вӗсем пӑхаҫҫӗ те ҫав закона пӗлеҫ вӗсем. Вара малтан вара кан пулнӑ. Мӗн вӑл кан? Тӗрӗссипе каласан, пирӗн халь чӗлхере вӑл кун пек кан теессе никам та пӗлмест. Мӗн вӑл кан? Ларса кан тени ҫук. А фонетика уйрӑмӗ пачах саккунӗ вӑл иртнинче каланччӗ ӗнтӗ темиҫе ҫӗр хушшин ҫул хушшинче те улшӑнса кайма пултарать. Вот пӗрремӗшне каларӑм ӗнтӗ. Малтан ытти тӗрӗксен А пулнӑ пулсан малтанхи сыпӑкра пирӗн чылай чухне тури чӑвашсен О, калӑпӑр кан термӗр те халь унта кан вӑл юн тенине пӗлтерет ытти тӗрӗксен. Эпир халь пӑхатпӑр. Чӑвашлатас тесен пӗрремӗшӗнчен уҫӑ сассине ҫак сӑмахри уҫӑ сассине О, У витӗр кӑлармалла. Кон, кун. Унтан пуҫламӑшӗнче тӑракан К сасӑ пирӗн Й протезӑна куҫать. Вот калӑпӑр, кан вӑл хайхи ян пулса тӑчӗ та йон, юн, юн. Литература чӗлхинче пирӗн юн, кровь. сӑмах. Унтан калӑпӑр ытти тӗрӗк чӗлхисенче кар тесе калаҫҫӗ пулсан, эпир пӑхатпӑр та халь кӑвӑрне е лартатпӑр, о мӗне а вырне о е у лартатпӑр та юр пулса тучӗ, вӑл снег тенине пӗлтерет. Вот ҫав саккунсене пӗлсен йӑлтах чӑвашла вулама пулать авалхи тӗрӗк чӗлхинчи сӑмахсене. Ҫав саккунсене пӗлес пулать. Унтан А малтанхи А, О, У термӗ. Унта унсӑр пуҫне тата тепӗр ҫавӑн пекех А, Ына куҫнисем пур. Вӗсем каярах куҫнисем вӗсем. Унтан пуҫламӑш мӗне сӑмах пуҫӗнчи к текенни хӑна куҫнисем пур. Вот кунта законӗсем купипех унта. Унта пуҫа кӗрсе те юлмаҫҫӗ чылай чухне. Чӗлхе мар ҫынсен пуҫне. Ҫавӑнпа та кунта калани те вӑл усӑсӑр. Эп ҫав саккунсем пурри пирки кӑна каласшӑн. Вӗсем питӗ ну, ҫирӗпленсе ларнӑ ҫав саккунсене семпе усӑ курса хайхи эп каланӑ ҫак Пермь халӑхӗсен кун тени иккен пирӗн вӑл хан тени хан к хӑна куҫнӑ кан унтан оу хун пулса тӑрать пирӗн вӑл калӑпӑр ашман словансен юлнӑ хӑш-пӗр мӗнсенче хун тени юмахсенче юлнӑ упранса юлнӑ вӑл ҫын ячӗ пек герой ячӗ пек упранса юлнӑ анчах та вӑл тӗрӗссипе каласан вӑл ҫав ытти тӗрӗксен кан кан текенни каган тенинчен пулнӑ ансатланса ансатланса пулнӑ вот ҫавӑн пек саккунсем пур ҫав саккунсене пӗлсессӗн эпир вара финно-угор чӗлхисене кӗнине эпир те финно-угор тӗпчевҫисем те ҫавсене пӗлеҫҫӗ те саккунсене вара а ку вот ку авалхи пӑлхар Атӑлҫинчи пӑлхар чӗлхинчен кӗнӗ теҫҫӗ Вот ҫавӑн пек сӑмахсем купипех. Эп иртнӗччӗ каланӑччӗ, халь цифрисене тумасть, ну, вуншар, ну, калӑпӑр, удмурт чӗлхине кӗни Михаил Романович Федотов 400 суятӑп, 400 мар, 400 вӑл Венгрине, мӗне, 200 чӗлхене яхӑн палӑртнӑ. Ну, ну сахалтан та ҫӗраллӑ ик ҫӗре яхӑн унта унталла-кунталла темиҫе сӑмах куҫма пултарать. Пур. А чи нумаййи тесе каланччӗ вӑл ҫармӑс чӗлхинче. Мӗншӗн нумай? Мӗншӗн тесен ҫак Пермь халӑхӗсем вӗсем майӗпен тата ҫурҫӗреллерех куҫса кайӗҫ. Калӑпӑр, Атӑлӑн сулахай енче Ҫак халь Шупашкар тӗлӗшӗнче, тӗлӗнче. Унта малтан Коми халӑхӗн е Пермсем мӗне ватӑ аслашшӗсем пурӑннӑ. Ҫавӑнтах пурӑннӑ малтан вӗсем. Кайран вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗсене пӑлхарсем те хӳтернӗ, мӗн тата вӗсем сунарҫӑсем пулнӑ та сунар ӗҫӗ тарса пынӑ. Кунта халӑх нумайланнӑ май кайӑк-кӗшӗк тарса пынӑ инҫетерех ҫынсенчен. Вара вӗсем кайӑк-кӗшӗк хыҫҫӑн хӑйсем ҫурҫӗреллерех куҫса пынӑ. Вот ҫавӑн пек япала пулнӑ. Вӗсем кайӑк-кӗшӗк тытса пурӑннӑ, сутса, калӑпӑр, пӑлхарсене. А пӑлхарсем вара кунта вӗсем таҫта араб тӗнчине ытти мӗнсене ҫитичченех ӑсатнӑ, хӑйсем сутнӑ вара вӗсем, калӑпӑр. Тирсем турса сутнӑ, лешсем кайӑк-кӗшӗкӗсен те унта выльӑх-чӗрлӗхӗсен выльӑх-чӗрлӗх мар-ха, тискер кайӑксен мӗнӗсене, тирӗсене пакша, темскер, ҫавӑн пек сӑсар, хаклӑ тирсене мӗн туса панӑ, пӑлхарсене сутнӑ. Пӑлхарсем вара инҫетелле сутнӑ. Вот ҫавӑнпа суту-илӳ ӗҫӗпе пурӑннӑ. Ну, сӑмах май, ҫак Перӗм халӑхӗсемпе хутшӑннисем пирки каланӑ майӑн ӗнтӗ Виталий Григорьевич шӑпах та пӗр тӗслӗх аса килчӗ. Коми Перӗм чӗлхине чарла формӑпала кӗнӗ тӗслӗхрен, удмурт чӗлхине сюрло формӑпала кӗнӗ. Вӑл пурте ҫурла тениех пулать ӗнтӗ. Вара капла пӑхас пулсан чарла тени вӑл пирӗн пӑлхар тапхӑрӗнче йышӑннӑ сӑмаха-ха вӗт. Сюрло тени вӑл чӑвашсенчен йышӑннӑ сӑмах пек пулса тухать. Ҫапла ӑнланмалла-и-ха ӗнтӗ кӑна? Ҫук, ҫук пуль. Урӑхла ӑнланас пулать. Ӑнлантарас акӑ мӗн. Ҫак А, О, Уна куҫни, куҫнӑ процеса удмурт чӗлхи ытларах хутшӑннӑ. Удмуртсем. Комисем инҫерех кайса пынӑ май хутшӑнма ну, пӑрахнӑ темес, анчах та чылай чухне тен мӗнсем урлӑ удмуртсен аслашшӗсем урлӑ кӑна вӗсем патне ҫитме пултарнӑ. Тӳремӗн мар. Инҫерех кайнӑ-ха та вӗсем пиртен. А удмуртсем юнашарах пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та удмуртсемпе пин пӗр пекрех. Вот ҫав уйрӑмлӑхсем вӗсем йӑлтах мӗнле ҫав сӑмах ӑҫтан мӗнле ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Вот ҫавӑн пек ӑнлантарма пулать. Ӑнлантӑмӑр. Ну, халь эсир кунта фонетика саккунӗсем пирки палӑртса хӑвартӑр-ха вӗт эппин пӑлхар чӗлхинче ҫав фонетика саккунӗсем вӗсем ӗҫлеме тапраннӑ ӗнтӗ. Паянхи чӑваш чӗлхин фонетика саккунӗсем ытти тӗрӗк чӗлхисемпе танлаштарсан пӑлхар тапхӑрӗнчех тапраннӑ вӗсем. Вӗсем тӗрӗссипе каласан хӑш-пӗр саккунӗсем вӗсем венгрсемпе пурӑннӑ чухнех пуҫланнӑ калӑпӑр. Вот пӗр чӗлхерех вӑл ҫав саккунсем. Унтан кайран тутар чӗлхипе пушкӑрт чӗлхине те вӑл саккунсем кӗнӗ. Калӑпӑр эпир халь о, э сасӑ калатпӑр. Ытти тӗрӗксен ҫук ун пек сасӑ. Пушкӑртсемпе тутарсемсӗр пуҫне тутарсене ҫырулӑхне пӗлен пулсан ы саспа хальхи ы сас паллипе кириллицӑра вӗсем о тени вӑл о. А э тени вӑл е пур вӗт-ха. Е тени вӑл э тени сасӑ пек. Вӑл ҫав сасӑсем пӗлтереҫ тӗрӗссипе. Эп хам тепӗр чухне чӑвашла ҫырнӑ чухне те халь мӗнле сасӑсемпе ҫырмалла вара? О сасса эп ы сасӑпа, тутарсем вара ӑна о тесех вулаҫ. Вӗсен унта эп астӑвасса ҫав о сасса палӑртмашкӑн вӗсен ӑ сасӑн тӗрлӗ вариацийӗсем вӗт-ха пур. Ы сасӑ пур, вӑл ы патне ҫывӑхрах тата пур. Ӑ сасӑ Олеш варринчен туртса тата темелле Э вӑл, э вӑл. Э, тата... Вӑл авалхи тӗрӗк сӑмахех вӑл пирӗн пулнӑ вӑл э. Вот э о, о варрине патаклатнӑ. Ага, вӑл ҫапла, э, ҫапла. э тесе ӑна. Ага, вӗсем тата о сасӑ Тури чӑвашсен пӗрт тени пур-и? Э, мӗне, пушкӑрт диалекчӗ. Вот пушкӑртра пӗрт теҫ. Вот ҫав э сасӑ вӑл. Юлнӑ вӑл, анчах та пушкӑртра кӑна юлнӑ вӑл ҫав. Тата тутарсен вӗсен ахаль о сасӑ та пур. Ахаль о сасӑ. Пӑлхар, пӑлхар радиаци теҫ. Ну, ҫук. Вӗсен чӗлхине эп халь каласа пӗтереймерӗм. Вот ҫав пӑлхар, ну, тутарсем кыпчак чӗлхи тӗрӗссипе каласан вӑл 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрте кунта Атӑл ҫине килме пуҫлать. Ытларах. Вот халь вара эпир ӗнтӗ мӗн кӗрсе капӑр ҫак палӑксем патне кӗрсе кайма тивет. Хӑшӗсем ӗнтӗ вӗсем калаҫҫӗ, Хакимзянов пур вӑл мӗнле тет, вуннӑмӗш ӗмӗртех тет, Ибн Фадлан ҫырнинчех тет унта тет, икӗ диалект пулни тет, пӗри тет р чӗлхеллӗ диалект, тепри з чӗлхеллӗ диалект пур тет, мӗншӗн тесен унта тет мӗн тӑваҫ калӑпӑр унта жав жир тата жав жиз Вот ротацизм, детацизм ҫав. А тӗрӗссипе каласан, хӑех мӗн пӗр ҫӗрте тепӗр уйрӑм ҫӗрте ҫырать. Вот тет, чӑвашсем тет, вӑл тӗрӗсех ҫырать. Чӑвашсем тет, чӑваш сӑмаха тет, сувар сӑмахран кӑлараҫҫӗ тет. Унта тет, Сувас тесе ҫырнӑ тесе калаҫ, Ибн Фадлан текстӗнче тет. Вӑл тет, Вӑл мӗн кӑна тет, переписчик мӗнӗ кӑна вӑл тет, йӑнӑшӗ кӑна тет. Хайхи лере вӑл переписчик йӑнӑшӗ тесе каламасть, ҫав пек идеалект пулнӑ тет. А кунта сӑвар патне ҫитсессӗн переписчик йӑнӑшӗ тет. Но ытларах ман шутпала вот ҫак куҫарса ҫыраканӗсен Вӗсем чӑваш, ну, пӑлхар чӗлхине пӗлмен-ха та вӗсем. Вӗсем ӗнтӗ чылай чухне вот араб графикисем пек пӑнчӑ лартрӑн-тӑк пӗр сасӑ, пӑнчине илтӗн-тӗк тепӗр сасӑ кал пурӑнта саспалли тӑрринче е айӗнче. Вот ҫавӑн пек мӗнсем пурӑннӑ. А вӑл пӗр пӑнчӑ мӗн вӑл? Пирӗншӗн калӑпӑр кириллицӑшӑн унта пӑнчӑ ним, ниме те пӗлтермест вӑл. Хуть те лартӑр, хуть ан лартӑр. А унта питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Вуланӑ чухне вӑл. Вот ҫавӑнпа та ман шутпала ҫакӑнта Хакимзянов каланинче тӗрӗслӗхӗ пур ҫак чӑнах та переписчик йӑнӑшӗ тенинче вӑл ӗнтӗ вуннӑмӗш ӗмӗре ҫитересшӗн-ха та кыпчаксем вуннӑмӗш ӗмӗрте кыпчак вӑхӑчӗ мар вӑл, вӑл пачах урӑх вӑхӑт. Вуннӑмӗш ӗмӗрте кунта, паллах, пӑлхарсем кыпчаксемпе пулман. Статья эс вуланччӗ статьяна. Унта кыпчаксем мар унта, унта тӗпрен илсен мӗнле-мӗнле йӑхсем пулнӑ унта. Пӑлхар чӗлхиллӗ огурсем пулнӑ тӗпрен илсессӗн. Анчах та мӗнччӗ пулмалла, Берсил, Берсилсемччӗ вӑл Иран чӗлхиллӗ, анчах та огурланнӑ Иран чӗлхиллӗ йӑхсем пулнӑ. Вот ҫавӑн пек ӗнентерме тӑрӑшнӑччӗ эп хамӑн статьяра. Вӑл ҫавӑн пекех пулмалла. Тӗпрен илсен огур чӗлхеллӗ тата мӗнсем пулнӑ. Венгрсен, ханты-маншисен угор чӗлхиллӗ эсекелсем пулнӑ. Вӑл угор чӗлхиллӗ пулнӑ. Вот ҫак Атӑлӑн сылтӑм енче ларнӑ Ошель хулан на никӗслекенсем вӗсем угор чӗлхеллӗ. Огур мар, угор. Ку вӑл. Венгрсемпе тӑванлӑ чӗлхеллӗ. Венгрсем ҫапла, венгрсемпе пӗр тӑван чӗлхеллӗ. Вот ҫавӑн пек. А тутарсем ӑна йышӑнасшӑн мар. Вӗсем вӗт тӳрех, мӗнле калас, тӳрех суйни палӑрать. Мӗншӗн суяҫҫӗсем? Вӗсем унпа халӑх сумне татах та ҫӗклесе ятне мӗнле ҫӗклес килет. Ну, кашни халӑхӑнах ҫапла пулнӑ. Анчах та суяпа ҫӗклеме юрамасть. Ун пирки эпир хускатнӑччӗ. Ҫав ҫула тухни, ҫул ҫине тӑни, ман шутпала, вӑл питӗ чыс кӳмест. Кайран суйни ҫавах тухать, хутта мӗнле пулсассӑн та. Ытти тӗпчевсем пӑхаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек япала. Вара эп ҫак мӗн ҫине куҫасшӑн-ха? Тепӗр факт, ку таранччен каламан факт вӑл, пӑлхарсен вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрти палӑкӗсем ҫинче, вунвиҫҫӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрсенчи палӑкӗсем ҫинче пӗрисем калаҫ вӑл теҫ мӗнсем, кыпчаксем теҫ, теприсем калаҫ ӗнтӗ пӑлхарсем теҫ. Мӗнле? Вот ман хамӑн позици Николай Иванович Егоровӑннипе пӗрешкел. Вӑл мӗнле калать Николай Иванович Егоров? Малтан, тет, пӑлхарсен вуннӑмӗш ӗмӗрте вилтӑпри ҫине чул юпа лартасси пулман. Вӑл тӗрӗссипе калсан ҫавӑн пекех, мӗншӗн тесессӗн енчен те чӑвашсен калӑпӑр, ну, каярахрахри тапхӑрта лартма пултарнӑ калӑпӑр, анчах та чи малтан вӑл йывӑҫран пулмалла. Арҫын вилтӑпри ҫине юман юпа лартмалла, юман йывӑҫран, хӗрарӑм ҫине ҫӑка. Вӑл паллӑ ӗнтӗ, вӑл пирӗн мӗнре ӑслӑха мӗн тунӑ ҫирӗпленнӗ. Вот ҫавӑнпа та чӗрӗ йывӑҫран лартмалла пулнӑ, хӑрнӑ йывӑҫран мар. Халь пирӗн тӗне, чӑваш тӗнне хурлакансем ҫавӑн пек эсир тункатана ӗненсе пурӑннӑ теҫ. Тунката мар вӑл, тунката мӗнне пӗлмеҫҫӗсем, вӑл хӑрнӑ йывӑҫӑн мӗнӗ вӑл, кӑкӗ тейӗпӗр, тунката вӑл. А чӗрӗ йывӑҫӑн вӑл тунката мар, вӑл чӗрӗ йывӑҫ ларнӑ калӑпӑр. Ҫав чӗрӗ йывӑҫа каснӑ, ларакан йывӑҫа, Вара ҫав йывӑҫ мӗне вӑл чӗрӗ япала вӑл, вилнӗ япала мар. Вот вара ӑна кутӑн, мӗншӗн кутӑн, мӗншӗн тесен вӑл эп астӑвап, ваттисем юпана кутӑн лартма юрамасть, килтен вилнӗ, вилнӗ ҫын тухать тесе калатчӗ. Пин патрах ҫам пек эп ашмарина вуласа мар, хамӑр калаҫнине астунӑ. Юпа лартап та ма кутӑн лартан, юрамасть. Вӑл ӑна вил тӑпри ҫине кӑна лартаҫ кутӑн тесе юпасене. Вот вара пирӗн Пӑлхарсем те ҫавӑн пекех вӗсем чулран нихҫан та лартман. Анчах та ҫав чулран лартас традици вӑл Вӑтамаҫири тӗрӗксен пулнӑ. Эп Турцине карӑмта унта мӗн чухлӗ чул мӗнсем, палӑксем, вот ҫавӑнти мӗнсем традицисем вӗсем. Унта мӗншӗн йывӑҫсем ҫук, йывӑҫпа мар. А пирӗн йывӑҫа хисепленӗ хытӑ. Ҫавна пӑхсан кӑна вара амӑшӗн юписем вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрӗн вӗҫӗнче кӑна мӗн тӑваҫҫӗ. Ну, ун пирки иртнӗччӗ, кӑшт калаҫса илнӗччӗ. Халь акӑ таҫта 1200 80 тепӗр вот ҫав вӑхӑталла пуҫланать. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен малтан Пӑлхар патшалӑхӗнчи хуласене йӑлт аркатса тӑкнӑ пулнӑ, Ылтӑн Орда килсе ҫӗмӗрсе. Унтан хайхи пирӗн мӗн пулать те Джучи улусӗ теҫҫӗ, улус Джучи теҫ вырӑсла. Ҫавна йӗркеленӗ хыҫҫӑн унта кайран Пӑлхар улусӗ теҫҫӗ, унта те Пӑлхар улусӗ тесе каланӑ, пӗлмест ӑна тӗрӗссипе каланӑ, ҫырни ҫук ун пирки. Вара ҫав хуласене Берке чухне ку монголсем вӗсем, тутар монголӗсем вӗсем мӗне мӑсӑльман тӗнне ӗненмен, хӑйсен мӗне ҫутҫанталӑк тӗнӗ пулнӑ. Вара вӗсем мӑсӑльман ҫыннисене Вӑтамаҫирен, Хорезмран, ытти хуларан чӗнсе илеҫҫӗ. Чӗнсе илеҫҫӗ те кунта ҫуртсем ҫӗклеме пуҫлаҫ. Вара ҫав килнӗ ӑстасем, чылайӑшӗсем вӗсем ӑстасем пӗр-пӗр калӑпӑр чул юпа тӑвас, ҫурт тӑвассипе ыттипеле. Вара вӗсем Пӑлхар хулине Пӳлере мар, Пӳлер аркатса ун, ун хыҫҫӑн ӑна пачах та мӗн туман, тӗкӗнмен. А Пӑлхар хулине ҫӗклеҫӗсем. Вот ҫавӑнтан вара пуҫланса каять пирӗн тӑрӑхра кыпчаксем килсе пирӗн кунта кайран вӗсен ҫипуҫӗсене пирӗн. Чӑвашсем те, тутарсем те кайран мӗнше пулнӑ калӑпӑр Сююнбике мӗне те тухйисем, ыттисем унта хушпӑвӗсем. Вӗсем пурте вӗсем ҫав вӑхӑтра килнӗ Огу тӗрӗссипе Кыпчак ҫеҫ мар, Огуз Кыпчак эпир пӗлместпӗр. Унта Огуз чӗлхи паллисем те пур, Кыпчак чӗлхи паллисем те пур. Ӑна ӑстасем Кыпчак Огуз чӗлхи теҫҫӗ. Литература чӗлхи ҫавӑн пек пулнӑ. Вот вара вӗсен палӑкӗсем пуҫланса каҫ, ҫи-пуҫӗсем пуҫланса каҫҫӗ, сӑмахӗсем кӗре пуҫлаҫ. Чӑваш чӗлхине ҫав вӑхӑтра кӗнисем вӗсем ытти тӗрӗксенчен калӑпӑр А пулнӑ пулсан пирӗн патра Опа ҫан пекех кӗнӗ, апла пулсассӑн вӑл вӑхӑтра та А она уна куҫма пултарнӑ. Унтан тата чи пӗлтерӗшли вӑл мӗн? К текенни хӑна куҫнӑ. Хусан тени те калӑпӑр. Хусан хӑш вӑхӑтра кӗни тӳрех паллӑ вӑл. Хусан халь пин ҫул тесе хӑтланчӗҫ-ха вӗсем анчах та. Вӑл тӗрӗссипе каласан ҫак мӗне эп каланӑ вӑхӑтра 14-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пуҫланнӑ. Е 13-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче. Вӑл ҫав вӑхӑтра пуҫланнӑ вӑл мӗн мар. Мӗншӗн тесен ҫармӑс чӗлхине кӗнӗ чухне пирӗн унта Казан, Казан тенӗ хӑна куҫнӑ пулнӑ. Пирӗн чӑвашсем, пӑлхарсем хӑпа каланӑ. Хозан тенӗ, Хозан. Хозан, ҫармӑссен ҫаплаччӗ пулма. Озан вӗсене хавет. Вӗсен вара Озан. А мӗншӗн, мӗншӗн тесен хӑ тухса ӳкет, вӗсен чӗлхинче ҫук вӑл, малтан пулман. Хула олаччӗ вӗсене. Хула ола, вот ҫавӑн урлӑ эпир халь фонетика саккунӗсем урлӑ эпир пӗлетпӗр. Хӑш вӑхӑтран кӗнине те. Тата мӗнле халӑхран кӗнине. Хӑш халӑхран кӗнине те йӑлтах пӗлетпӗр. Вот ҫак чӗлхе саккунӗсем ҫавӑн пек. Удмуртсен кузонччӗ пулмалла ҫапла ведь? Вӗсен кузон, вӗсен кузон, вӗсен татах та малалла кайнӑ вӗсен. Пирӗн чӗлхе саккунӗсене илсе малалла кайнӑ темелле пулать. Комисен ҫук, вӗсен пур. Тата ытти те. Ну, Виталий Григорьевич, пирӗн кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт ҫитрӗ пулмалла, атӑр-ха эппин эпир сирӗнпе кӑштах сывлӑш ҫавӑрса яратпӑр, унтан вара татах та малалла тӑсӑпӑр-ха калаҫӑва. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ну, мӗнех, тӑванӑмӑрсем, калаҫу малаллах тӑсӑлать-ха. Виталий Григорьевич, эсир паҫӑр кӑна каларӑр-ха ашшӗ палӑкӗ пирки, ҫапла вӗт-ха ку ҫав вил тӑприсем ҫине лартакан чул юпасен палӑкӗсем пирки ӗнтӗ сӑмах тапратрӑмӑр. Чӑнах та, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗпе, Атӑлҫи Пӑлхар халӑхӗпе чӑвашсен ҫав пӗртанлӑхне Вӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннине шӑпах та вӗт ӗнтӗ эпир чӑн малтан эпитафисем урлӑ, ҫав вилтӑприсем ҫине лартакан палӑксем урлӑ пӗлме пултарнӑ. Кайран ҫавсем ҫине тайӑнса вӗт унта тата шаларах кӗрсе кайнӑ. Вот ҫак ашшӗпе ывӑлӗн палӑкӗ пирки тӗплӗнрех каласа пар-ха, Вот Ледархашин. эп ӑна пуҫларӑм, анчах та вот таҫта ман сӑмахӗ тепӗренелле куҫса карӗ. Эп халь акӑ палӑкӗсене тупрӑм, кунта ҫитсе килнӗ. Эпиграфический памятник Волжской Булгарии и их язык. Хакимзянов Фарид Хакимзянов текен тӗпчевҫӗ, вӑл лайӑх тӗпчевҫӗ, ачи лайӑх вӑл. Мӗнле калас, чӑваш калар, ачи лайӑх, анчах та тет, тепӗр вырӑнӗ таса мар. Таса мар тет. Вот ашшӗ транскрипция. Так, малтанхи вӑл мӗнле арабла ҫырнӑ, он живой, который не умирает, вырӑсла куҫарсан вара Анбал Огыл Хасан зиярете турур. Вот вара ҫавна вырӑсла куҫарнӑ. Анбала сына Хасана место погребения. Кунта ӗнтӗ акӑ мӗн теприне ывӑлӗн вилтӑприне пӑхсан пачах урӑхла унта пулать. Кунта анбал, оглы тени калӑпӑр ОГ Л ку вӑл мӗне огусла форма, огусла форма. Азербайджанецсен ҫапларах ведь огыл. Зиярет ку пирӗнте ытти мӗн пӑлхарсен калӑпӑр вот ывӑлӗсенче белик тесе белик тесе ҫырнӑ. А кунта зиярет, зиярет. Каллех вӑл ӗнтӗ халь тутарсен масар тет мар, анчах та зират теҫҫӗ тата. Зират, зират вӑл. Малтанхи форми вӑл тӗп форми вӑл зиярет тенӗ малтан. Вот. Тата унта турур тенӗ, турур тени халь вӑл зиярет а кунта турур тени вӑл мана ӑна Лебедевпа калаҫнӑччӗ пирӗн. питӗ мӗне турккӑ чӗлхине лайӑх пӗлекен ҫын вӑл огус чӗлхинчи мӗне глагол вӑл, конструкци вӑл. Вот ҫавӑн пек япала. Тӑрать тени пулать ҫапла Вот тӑрать теме, темелле, ҫияречӗ тӑрать тенӗ пек халь, анчах та урӑхла, урӑхла каланӑ пулӗччӗ. Тутарсен те апла мар. Та кунтан каллех арабла ҫырни Резер айӑннӑн үчүнчү күнү. Раджаба месяце третий день был. Кунта ай? Айӑннӑн тет. А ытти мӗнӗче мӗнре а ывӑлӗн мӗнӗче катӑлса ӳкнӗ. Унта уйӑхне палӑртнӑ мӗне ҫук, анчах та ытти вот ҫав вӑхӑтри кайранхи мӗнсенче айхӑ тет. Уйӑх, уйӑх, пирӗн уйӑх. Ытти тӗрӗксен пурте ай. Уйӑха ай теҫ. Пирӗн кӑна уйӑх тепӗр унта вӗҫӗнче ох тӑрать. Ун пирки халь тӗплӗн калаҫмастпӑр, каллех ун историне ҫырса ӑнлантарса панисем пур. Ну, үчүнчү күнү тени те вӑл питӗ ӑнланмалла ҫапла ведь. Ҫапла. Виҫҫӗмӗш кунӗ. Анчах та чӑваш чӗлхи формилле мар ку. Чӑваш чӗлхи формилле мар. Унтан тата күнӗ эрде пулчӗ кунӗччӗ. Ӗтчӗ, ӗтчӗччӗ унта. А кунта ӗтчӗ, ӗтчӗ мар, кунта эрди. Кунӗ эрди, кунӗ чӗ тенӗ пек ӗнтӗ. Эрди тени вӑл чӗ тенӗ пек. Пӗлтерӗшлӗ, анчах та вӑл каллех огуссен вӑл. Огусла ку. Вӗсем ведь ольдум, ольдум теҫҫӗ. Вот, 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 вот куртӑн эп. Узбексем те ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Ети Апла болдум теҫҫӗ. пулсан ашшӗ пӑлхар мар пулнӑ. Чӗлхинче огус е кӑштах кыпчак паллисем те пур. Ну, тӗпрен илсен огус паллисем. А ывӑлӗн ку вӑл халь ашшӗ эпӗ каларӑм 1345 ҫулта вилнӗ. Ку ывӑлӗн те дати паллӑ мар, анчах та тексчӗ ҫавӑн пек. Пӗрремӗшӗнчен анбал мар, ам бал. Амбал, чӑвашла. Амбал. Вӑл чылай чухне вот Кыпчак тутар чӗлхинче те мӗнре те ытти тӗрӗксен н пулсан пин чылай чухне ҫав н мӑна куҫать. Ну тӳрех чӑваш е пӑлхар чӗлхин хӑй евӗрлӗхӗ унта. Оулу терӗм те калармӑр-ха, вӑл ывлӑ, ывле тенине пӗлтерет пулмалла кунта. Оулу тесе ҫырнӑ, анчах та вӑл ҫырнипеле мӗнле вуланни вӑл каллех ӑна тепӗр япала. Хасан ывӑлӗ Хази бу Белики ку тет. Белики ку. Ку мар ӗнтӗ, кӳ тет кунта. Ну вӑл ку бу. Унта бу пулмалла енчен мӗнле пулсассӑн, кыпчаклӑ алгусла пулсан бу. Вӑл эпир пин чӗлхере кӑна вӑл ку, кӳ. Вот палӑкӗ декенни зиярет мар, Белюк. Палӑк, палӑк ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак, палӑкӗ ку. Вара шухӑшлатпӑр, мӗншӗн Хакимжанов калать вӑл вӑрттӑн чӗлхе пулнӑ тет, мӗншӗнчен пытарнӑ ӗнтӗ, ытти сӑваплӑ япала, значит, ӑна ыттисем ан пӗлччӗр, хӑйсем кӑна пӗлччӗр. Вара мӗнле ашшӗ вилтӑпри ҫинчи чӗлхе вӑл огус сен чӗлхи пулсассӑн, вара ывӑлӗн палӑкӗ ҫинче вара мӗнле пулса тухать? Мӗн вӑрттӑн чӗлхи пулса тухать вара? Пӑлхар чӗлхиллӗ япала, вӑрттӑн чӗлхе ҫак мӗнрен ывӑлӗ мӗн ҫинче кӑна пулнӑ, ашшӗн ҫинче мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех пулнӑ пулса та огурцсем. Вот ҫавӑн пек япала. Эппин, ылтӑн ку ку палӑк ҫине пӑхас пулсан, ну сахалтан та ҫак тӑрӑхра, вӗсем пурӑннӑ тӑрӑхра-ха вӗт, пулса тухать. Пӑлхар чӗлхиллӗ халӑх Ылтӑн Урта тапхӑрӗнче те доминант та пулнӑ. Куйбышев облаҫӗн ун чухне районӗ тен-ха вӑл Атӑл хӗрринчех вӑл Пӑлхар панча инҫе мар вӑл. Тепӗр енчен Теччӗ унта хули. Вот ҫав вӑхӑтра Теччӗ патӗнче. Ҫав вырӑнти мӗн вӑл? Палӑксем вӗсем. Эппин, Сӗве тӑрӑхӗнче вӑл та... Ну, вӑл сылтӑм енче вӑл, а ку сулахай енче. Ну ведь тӗлӗнмелле. Эппин, унта тӗп халӑхӗ вӑл пӑлхар чӗлхипе, чӑвашлах калаҫнӑ. Ылтӑн Урта тапхӑрӗнче те. Ҫапла, ҫапла. Калӑпӑр, пин тӑрӑхра халь мигрантсем мӗн чухлӗ? Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн нумайӑшӗ пурӑнса чӑвашла та те хӑшӗсем, но чылайӑшӗ вырӑсла калаҫма вӗренсе ҫитеҫҫӗ. Вот кусем мигрантсем вӗт-ха вӗсем, мигрантсем вӗсем, кунта килнӗ вӗсем. Хула тума килни, мӗн тума килнӗ-тӗр, анчах та вӗсем мигрантсем. Кунта ҫуралса ҫитӗнмен ҫынсем. Килнӗ ашшӗ вӑл, килнӗ мигрант пулса. Унӑн вилтӑпри ҫинче те ҫав мигрант пулни паллӑ. Пӑлхар чӗлхи элеменчӗсем пур, но анчах та тӗпрен илсен вӗсем пурте мӗн огуз кыпчак чӗлхиллӗ. Ывӑлӗн чӗлхи. Пачах урӑхла, пӑлхарла чӗлхе. Вара мӗн шутлама пулать? Тавралла камсемпе пурӑннӑ-ха? Енчен вӑл калӑпӑр, хальхи мигрантсем вӗсем мӗнленеҫҫӗсем? Халь вырӑсланас ытларах. Кунта килеҫ те вырӑс мӗне чӗлхине вӗренсе ҫитеҫ. Ачисем пачах та вот эпир хамӑр та мигрант хулара калӑпӑр. Эпир ялтан килнӗ ҫын. Ҫапла вот мигрантсем яланах вӗсем вырӑнти пурӑнакансен чӗлхине йышӑнма тивет унта. Йӗркесем ҫам пек, саккунсем ҫам пек. Вырӑсла пулсан мӗншӗн пурне те вырӑсла тумалла? Хуть те мӗнле патшалӑх чӗлхи тесе калаҫ, а вӑл ҫыннӑн пуҫӗнче тӑрса юлнӑ япала хытса юлнӑ. Эс куҫса килнӗ халӑх. Вырӑнти ӗнтӗ Элӗк Вӑрнара ялтан куҫса пынӑ пулсан та вӗсем хӑйсене куҫса килнӗ халӑх тесе тӳрех вырӑсла калаҫтарма пуҫлаҫ ачи-пӑчисене. Вӑл пуҫра тӑнӑ, ним те туса улӑштараймастӑн ҫав этемӗнне. Вот мӗне пулӑ. Ҫавӑн пек мӗн пур. Хытса ларнӑ ҫынсен чи малтан ӗнтӗ. Калӑпӑр, вӗренсе хӑйӗн ӑсӗ-пуҫӗпе мар вӑл, автоматизм пулса каять те нимле тӑваймастӑн. Вот ҫав механизм кунта та ӗҫлет. Питӗ кӑсӑклӑ, Виталий Григорьевич, пирӗн вӑхӑчӗ каллех питӗ сахал юлчӗ. Вара ҫакӑн пек палӑксем ведь вӗсем питӗ нумай. Пӑлхар чӗлхиллисем. 225 тесе палӑртнӑ. Ну, кунта ӗнтӗ ҫак икӗ кӗнеке халӗ кунта илсе килтӗм. Кунта вӗсен, вӗсен ҫурри те ҫук унта. Вӗсене тӗпчемен эпир. Унта тата чӑвашсем кӗрсе кайса тӗпчемен. Да тутарсем кӑна тӗпчеҫ. Тутарсем яланах хӑйсен ал кукри ҫӑвар патне пырать тенешкел вӑл хӑйне майлӑ. Аш мар мӗнле каланӑ. Наукӑра тӗрӗслӗх малта пулмалла тенӗ. Вот калӑпӑр ман хамӑн калӑпӑр халӑха ҫӗклес килет, атте-аннене ҫӗклес килет, вӑл паллӑ, ну суйса ҫӗклеме юрамасть ӑна, ӑна чӑн пулнипе кӑтартас пулать. Вӑл пур халӑх та пӗр, унта апла-и, капла-и, мӗншӗн финно-угорсем те вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче питӗ мӗнсем пулнӑ, паттӑр ҫынсем пулнӑ, ыттисем. Тӑванлӑха халь каллех тепӗр хут таврӑнап ӗнтӗ. Таҫта пуянлӑхне кура мар шырамалла, Юнне кура шырамалла. Он хайхи эпир телевизорпа уйрӑмах ман арӑм пӑхать пӗрмах. Юнӗсемпе генӗсене пӑхаҫ кам ашшӗ пулнӑ, кам амӑш пулнӑ, кам тӑванлӑ тӳрех пӗлес. Юнпа мар. То есть мӗнпе мар, кун пек пуянлӑхӗпе мар курса. Вот ман шутпала ҫак палӑксем вӗсем енчен те тӗрӗс пуласан вӗсем чӑвашсен ватаслашшӗсем пӑлхар пулнӑ тени тӗрӗсрех. Вот хальлӗхе ӑна тутар чылай ӑслӑлӑх ҫыннисем хирӗҫлес пулсан та вӗсем те пӗлеҫӗсем, анчах та парӑнас килмест. Тутарастан парӑнтаран вӑл аяла пулсан та вӑл ҫавах парӑнмасть вӑл. Ну, тутар халӑхне хурламасть вӑл, тутар халӑх айӑплӑ мар, уйрӑм тӗпчевҫӗсем. Закеев йышшисем. Вот ҫавӑн пек. Эппин, тӗпчевҫӗсем ултав ҫулӗпе илсе каяҫҫӗ пулсассӑн та чӑн малтанах пирӗн фактсен чӗлхипе калаҫас пулать. Ҫапла, ҫапла, тавлашмасӑр, хӗрсе каймасӑр, кӑтартса. Ну, а енчен те куран вӑл ҫын, мӗнле калас, тӑна кӗмест вӑл. Ну, ҫунса ҫавӑн пек тем тума та хатӗр ҫав хӑйсен идейисемшӗн. Усемпе калаҫма та кирлӗ мар. Ҫавӑнпа ҫапӑнса ӗнентерейместӗн ҫынна. Эппин, шанчӑклӑ ҫӑлкуҫсем ҫине таянса, шанчӑклӑ япаласем ҫине таянса эпир чӑнах та паянхи кун ҫӑмӑллӑнах чӑваш историйӗн ҫав вӑрттӑнлӑхӗсене паянхи куна вӑрттӑн пек йышӑнакан тапхӑрсене уҫӑмлатма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен пӗтӗмпех ал айӗнче пур механизмӗсем. Хамӑршӑн уҫӑмлатмалла. Тӗнче науки уҫӑмлатнӑ, ҫирӗплетнӗ, ҫавсене малтан вуламалла. Ҫав вӗсем ҫырнисене эпир чылай чухне эп хама та айӑплап ӑна. Чылай пӗлместпӗр. Вара хамӑр пӗлменлӗхе кура ҫавӑн пек сӑмахсем тухса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑвартан сӑмах кӑларса яриччен Спиридон Михайлов калашле вуниккӗ виҫсе пӑхмалла. Вуникӗ хут. Ҫиччӗ ҫеҫ мар, виҫҫӗ ҫеҫ мар, вуникӗ хут виҫсе пӑхмалла. Вара каламалла. Ӑнлантӑмӑр. Ну, мӗнех, Виталий Григорьевич, питӗ пысӑк тав сире ҫак кӑларӑмсен ярӑмӗшӗн. Эпир сирӗнпе виҫӗ кӑларӑм тума пултартӑмӑр. Ман шутпа, ку тапхӑрта ҫак вӑхӑтра итлесе ларнӑ пирӗн радиоитлекенсем хӑйсем валли питӗ нумай ҫӗнни пӗлчӗҫ пек туйӑнать, мӗншӗн тесен эпир сӗм авалхи тапхӑра та ҫитсе килтӗмӗр. Пирӗн эрӑчченхи виҫҫӗмӗш ӗмӗрте те пултӑмӑр, хамӑр эрри виҫҫӗмӗш ӗмӗрте те пултӑмӑр, китайсемпе те тӗл пултӑмӑр, Иран йӑхӗсемпе те хутшӑнтӑмӑр, халӗ вара пӑлхарсем патне те ҫитсе килтӗмӗр. Ман шутпа, кунашкал тӗплӗ уҫӑмлатса пани сахалтан та пирӗн итлекенсен. пуҫӗсенче вырнаҫса ларчӗ пек туйӑнать. Питӗ пысӑк тав. Вуламалла, литература пур, вулас пулать. Тен, эпир хамӑр ӗҫлеместпӗр. Ансатрах хура халӑх валли ӑнланмалла, ӑнлантарса ҫырнӑ ҫавӑн пек кӗнекесем ҫитмест пирӗн, тӗрӗссипе. Чӑвашла та, вырӑсла та. Ҫавӑн пек кӗнекесем хӑйне евӗрлӗ ҫутта кӑларакан кӗнекесем кирлӗ. Кашни ҫын кӗрсе кайса теори тӑваймасть-ха. Хатӗр теорисем пур, ҫавсене вӗсем теорисемпе те аппаланса ларас килмест вӑл. Тӗрӗс, ӑна чӑмласа парас патӑм пек чухне пӗчӗк ачана чӑмлак туса паратпӑр. Ҫавӑн пекех Ну, питӗ те шанатпӑр, гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ ҫывӑх вӑхӑтра пӗр-пӗр ҫавӑн пек тӗрлӗ теорие пӗр тӗвве пуҫтарса монографи кӑларасса, ха вӗт-ха сахалтан та чӑваш историйӗпеле. Тиражӗ нумай пулмалла, хакӗ йӳнӗрех пулмалла, халӑх вулатӑр, хӑлхине кӗтӗр. Вӑл халӑх вӑл практик. Вӑл наци радионе те вӑл калӑпӑр пахчара ӗҫленӗ вӑхӑтра итлеме юратать. Я унта тепӗр ӗҫ тунӑ вӑхӑтра килте те ӗҫ тӑвать, ҫавӑнпа мӗн итлеме кӑмӑллӑ радиона. Ну, мӗнех, питӗ пысӑк тав сире, Виталий Григорьевич, туслӑ илтеретпӗр пирӗн патра филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, унсӑр пуҫне профессор, Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ Сандр Ильдяры пултӑм. Пирӗн сасӑ режиссерӗ вара Эллада Данилова. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер. Чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.